Twini tei mungsa mung wngkha langma. Salbrumno o twini bagwi, o langmani bagwi choba Tiprasarok. Tabuk buda Tiprasarok twini bagwi hapung hatai bakhungna nangkho. Tabuk watwi mol, twi yorjak joto rumu. Hapung hataini twi yorjak rumu, twima twisani twi, goringni twi joto rumu. A rumujak twi da nwngna kwlaisi? Sakno saui hamsinai, hapang thango hapang phaio, kok rwnairokni biyal kwrwi. Phiyaba rwnairokni hinkhe biyal. Haino hai Tiprasarok yak bukcha. Chongmarni swkang bwswk se kok rwi kabo, nokno twi rwnai, lama rwnai. Phiyaba hapang thangkha, hapang phaikha, bwswk se party phaikha, hapang achukha, montri achukha, MLA, MDC achukha. Phiyaba mana kwrwikha Tiprasarokni talikha. Obo haino uram uram mangpili kasai phaio kami pesar pesar Tiprasa amchairokni. Obo haino mangpili kasai sajaoka. Saumano RD blockni bising khopjaknai Devendra Kwprani tongkosong tongnai lukurok. Amchaini lukurok kwdwkma bisi romwi kamio nungjaknai twi kaham maya. Kami amchaini lukurok twisa twi khireng yorjak, twi rumujak, twi nwngwi ma tongo. Hasteo bwswk se hapang phaikha, hapang phaikha thangkha. Congress, CPIM, BJP, IPFT, Tipra Motha kwrwikha mungsa phano bad jotono phaibaikha, phiyaba phailiya bongni talikhao twi kaham. Watwi twi yorjak, goringni twi yorjak, twisa kinaro hakor khurui khurui twi nwngwi ma tonglaio. Obo haino mangpili kasai phaikha. Tena rwswrwi harpek kajak twi rumujagono ri sunani. A twi rumujak twisa kinaro hakor bwsa bwsa khe khurui yorma kisa kisa twi abono nwngnani bagwi khollaio. Baksa ba sak kebel, baksa ba mokol nukya kana. Hai twi phano latha sung sungwi o watwi jorao yakung kasle kaslewi twi ma khokmani mangpili kasai phaikha. Khwnai naidi tamo saka Saumano RD blockni bising khopjak Devendra Kwpra kamini tongkosong lukurok. Oro, ei, baksa bare. Oro totma khene nwng ha kosok tong? Kua sogo. Kua sogo. Oro je nwng kua soknai tabu, bo to twi be bisi hasaya distance ekdom kom. Hinkhe oro to nini twi mani twi no hanai. Ang asa khaio twi mani twi no hatu to. Hinkhe no bono manwngo he. Chwng bono twima kua sogwi, bono ha kwrak lagwi ha phaiwi, bono sagwi, bono khokma nungo chwng. Noni oro kunu twi rokni bebosta kwrwi da? Twi rokni bebosta kunu kwrwi chini bagwi supply le abo phaijak, supply bule bai phaijak hinwi khnago. Chwngbo pipe rok pho pemle nujak. Bo se ode mode pipe khoi, phogwi se yaka thanga. Noni oro je pipe phophaijani, o pipe phophai phaiwi nono twi rok sasu do manwi rwkha oroni supply ni. Twi nungnani kole bar se rwdi, pipe se para thurugwi se pipe se pholong yako chini oro. Je supply mutha chwng phugo hin khnago, supply mutha chwng bai phaijak hin khnago. Pipe bang miya phojak, pipe bang miya phogwi je nung pojonto khe thurgwi pholong ya. He chwng bono je phuphu se bang miya nurugo. Hinkhe je phone rok khe bo khe tma o kam paila hinwi sai thangla. Na pai. Kam paila hinwi thangkha tma bo khe thangkha chwng to bono siya. Koi mas rok, koi bosor rok kakha bo supply hako chawi pipe rok ni? 2024 o? 2024 hinkhe to bo sombhoboto asa khe paikhna. Oroni je kam khainai bo khe tma chini bru do wangjwi do? Borok je oro supply je khaipinai rok le chwng oro chini para o chwng to borok je kuno abo supply mutha phainai rok je o jaga to chwng thangnai je chwng siya. Hwnkhe je chini para o pipe phopainai hwnkhe nugo waisa khe nugo chwng borok. Waisa rok no? Changma bai waisa khe nugo. Hwnkhe norok oro o kuak ni twi nwngnai. O bisingo no total koi poribar hai rok manwng oro phai phai twi kho manwngnai? Na. 70 poribar kabo argo nungnai ma. 70 poribar oro no khok nungnai ma. 70 poribar go ta o kua hinkhe nai de prai omo. Ang kua miya phuo khumni ma hai phuo twi aswk kago hai phuo kono mote mankha. Tak twi kise thangkha, bobo kise thangkha. Ayang twima twi kise khe bobo kise thangkha no. Thangkha. Hinkhe argo agi kua kwchang khoha tongo. Hinkhe bono tabo bo twi tongo hasing luphung thangoi. Bono tak khusani khai tongo. Hinkhe chwng bono khobo nai nai de watwi ro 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 chwng khoka. Chwng prana yak twijak se ekdom. Omo mo bai phaklai mungsa chwng no. Mo jodi o mo kok thungdo nai nai di mbo. Mo bo kok twi twi mo jodi se mano khok to bo jodi kok hinkhe. Chwng chini jibon sos. Ayang bo nai nai phidi. Mo bo kua o, mo bo miya joto khumni mo twi kha. Tini khe ai kwtal tulani no ma khulum. Mo khe miya khumni, mo khe twi khe twi rang thangkhe. Twi man twi kse khe bubo kse thangkha. Mo khe twi ni level theksa tola tuma mo twi phai tongo no. Baisa phai tongo. Hingke mo bo purba agi mo kuwa tongo joto. Mo joto mo koltwi koltwi hai khe thangkha, mono bo chwng khuwi ma khuwo twi mo to bo khariya. Ai kisa kisa khe mono chwng khuwi khogona hai kuwa mo kok khailai chini jibon no se. Aswk ri chini. Bobo kajo se no. O nai de bo mono chwng khuwi khuwi hai khe ma khuwo. Mo oro bo tongo. Toya koya obo bo kau ning do se ba kau phi ke se sa. Hingke ang no to motamti twi man twi no khogwi manlwi. Ang bo to twi man twi no himnai. Karon oro twi to kha hingke twi joto twi man twi ha oro. Chaube ba bagwi se twi ma khowo chwng aro. Oro. O jaga ba bagwi twi ma khowo thwi joto. Oro bru thwi jono. Tmani hingke bru thwimni karon hai se mo to jani buma bupha khai to tang chanai bro, khuba khai chanai bro. Kam ma khaio, kubo ma thango, thang tong phuo. O chwrai bwsa aswk se wngbai bo hamna. Bo twi khou thung tini chwng bono kai pho kuno media rok bai jogajog kwrwi, haino chwng bono phunuk mangla kha. Hai phuo bo boni logi yo rw phel ha chwrai kwsa. Sa 5 bosor kajak, o orgo kwlwgwi thwi tongo bo. Joto tla rok bo kaprwngwi se mango, hai khe thwi ba orgo kwlwgwi. Chwng aswk hai khe khou ma tongo. Saba bagwi twi khou phuo mo aro bram rok khlai kala ma bai sabai khlai. Ekdom kau twi twi wngdo se na bo. Kau twi twi wngdo se, kau se kau kau ma. Twi maya, maya khe chwng gola bwsarok hai. Norok brogoni twi no khaui ma nwnglai? Ha, arboni khau nung kha le chwng bo ai ma. Oh. Da bathara dok no. Ke no je aroni twi no khau nungo. Bahai khe khau nunglai aswk kosto khe. Hatma khe khau nungni ai ma sabai twi bai khe yo o kama se kau khlai phani ha chinda. Chwng le no hai khe je noni bepar khe ye chwng bab no khau nung ma tung ja phale. Oroni bade noni oro kuno twi ni bebosta rok kwrwi da khau nung nani? Kwrwi, chwng le mang ya bwla. Hingke supply rok le, supply rok kun kun kwrwi? Supply le u tai phem le dwng ha, wng rai jon ya bo ma smon ya chwng no. Chwng thwiye chini bwsa ma nwng lob no. Akhe o je supply tai phemni, o somoyo to nono kaurgwi je block, rasta oborot khai se haipuni noni oro supply tai phemni no. Hingke o tai phini ro kibo full khiye tai twi, twi rijak do nariya. Bro twi tamo yable. Twi maya no. Bo khakai, abo tai jao, bo khakai, abo tai ya. Da cha ya na hora do kisa. Da yak, yak sa thagai na hora de. Hingke nwng aswk kosto khai je tobo twi rok ma khuo, twi man twi rok no khau nunglai ma tongo kosto khai. Bono twi no oroni MLA Shambhulal no tma sani msu. Maro sani msu. Hatma sani msu. Akhe nwng to muko bo aswk kaham khe nukthaiya. Nwng bahai khe khau nungma, oro je bahai khe phai, khuphai. Yung do yo, ni kya, khe mai chaya tungja mang khise. Oh. Ni kya. Mai chaya tungja mang khise, ni ya tung mang khise. Aswk kosto no twi pha ma khi phale. Ai, tabu se sau puja sa ba ba se ma khugo. Mo to pipe, pipe. Supply bai phini hiye je bai phini ra, mo pipe ni obosta nai nai thacha. Oh, mo bo bisin singya ke pipe phojom ni mo. 2024 ni na? Hingke 2024. Rasta block khaijak. Haipuni mloni bro supply rwnai hiye chwngno pipe bai rwphai. Loge loge diyan de hes den he phaiye bro sui ro roha. Tabu bo kuno twi bo phaiya na. Pipe mode mode bro twi phaine mo. Oh, hingke moni office khe bro ko? Oh ya. O Changmanu saka. Changmanu saka.